Hi, pilakram saksongni YouTube channel-o nangko anga Raj Marak, and you're watching Raj Marak here. So guys, da·alde an·ching ga·suprete mingna saksa nambegipa, mingsinggipa mande baksa an·ching custom kal·na amenga. Biko minga Miss Kame. Na·simang ma·siamo, da·ororode gimik manden Miss Kamekode sawa ma·sija, gimikan ma·sia. Da·ode an·chingde Miss Kame baksa custom kal·gnok maina bini gital channel-ko bia an·chiko nakonade gaming channel-ko kuli taiaha. And ukon alamala na·simangna mo mesokata gita, aganata gita, anga da·o Miss Kame baksa iako custom-ko kal·anggen. So, na·simang ia custom-ko bon·e nibo, custom-de freestyle-sa, mo. So, na·simang iko namemna bon·e niangbone. Da·o an·ching niangna alamala, game-o focus dakatna. Hai, pausai. Aiao, guatachim nangan, nanganja. Aiao, julum sai. Angko sabuk pelong sibli gunjuk. Aia, iangjok, iangjok, ade iangjok. Iangjok, aiao. First round-ko ga·sibli guatangko bia. An·ching da·o second round-o ianggen. Second round-o iangemna nina baita an·chingni chances-rang donga biko hamna gita. Maina angaba alamala YouTuber-ni kride mo. YouTuber ba jekon aganode YouTuber-ni kride alamala name kal·na nanggenba. Badi ong·gen mo. Ai, iano an·ching ra·didina, and iano an·ching headshot man·aha. And na·simangna aganatna bini ia gital channel-ko, channel-ni link-ko anga description-o on·atgen, na·simang iemna description-oniko iemna subscribe ka·bo. Subscribe-nade data problem ong·ja, indiba iemna support ka·bo, ukosan aganaigen. Maina biaba an·tangni vlog channel ong·ani kride subscriber-kode man·aigen. Indiba na·simangniba gaming community-ni gita biko support ka·ata ong·ode bia ia gaming-ni gitaba name dakatna man·gen. Mo, so A·chik skarangko support ka·jaode sako ka·gen mo. Unigimin support ka·bo. Unbaksana, da angkoba gualabo, angkoba support ka·telbo. Oe, uchi nomil silako nikana adako gualode ong·jawabai. Adakoba gisik ra·bo, Raj minggipakoba. Angkoba support ka·atbo. Aro kema ka·bo anga da·oro dakple, bari gangen. Mija salbongana anga mamungkoba upload ka·na man·ja maina anga dakple busy ong·engachim, somoi man·jaengachim, anga game kal·an somoi man·jaengachim ro. Ja·mano ia jekon aganode A·chik Kids-ni gitasa anga ma·sia aro Miss Kame custom kal·na sikenga nimna, nimna anga chongchijok ai ka·ataina nimna. And iano an·ching gnigipa round-koba amangaha, ga·suprete mo. An·ching gittamgipa round-o re·angna. Gittamgipa round-de an·chingni factory-ni biap. Aiao. Bosai, bosai, mande. Nikana gita de. So, anga maiko aganengachim hoe. Angkoba support ka·atbo naka mo. Subscribe ka·ataibo, like ka·ataibo, comment ka·ataibo, namnikjaode dislike-ba ka·atai indiba ka·bo. Ka·o nangnabe, da·o YouTuber-ni kri agana nangaia. Aganjaode manderang subscribe ka·jaro. Agan tungtungna sikjaoba. And iano an·chingde one tap headshot. So, an·ching gittamgipa round-koba amaha. Brigipa round-naba chengaha, da an·ching brigipa round-o iemna bik bik goe nina jokmo. Ia chango, ia chi kal·e nina nanggen, Tropical Parade-chi. Aba kal·ronggijagipakosa ra·e kal·enga ro dal·e. Alamala ia skin-rangko ra·ani kriba alamala iarangkoba jakkalina gitan saro. Indi baksa man·dikade man·dika kal·ronggijachi kal·a ong·ode. Ian an·ching ra·doete nina aiao. Ong·jaha. Pack ka·aha ga·suprete mingna. An·ching da·o guate nina. So, anga da·o adita gipin gipin YouTuber baksaba kal·ani chanchienga. Na·simang aganatbo, bimungrangko suggest ka·atbo. Anga namo baksade contact ka·atkujaenga. Indiba anga da·o ia Busi Gamer, ia Busi Gamer-rangmungba kal·ate nina. And iano an·ching one tap satatjok. Next round, hai. So, adita gipin gipin YouTuber-rang baksaba anga kal·na joton ka·gen, na·simang ukoba niatbo. Ia video na·simang name response ong·a ong·ode anga mikkangchiba gipin gipin baksaba kal·atgen, alamala collaborate ka·a gita mo. Maina na·songni support-osa pangchaka iaro mo. Na·song name ka·ata ong·ode angaba unode video tarina gisik nangaro. Ong·jaode mijao angni video watmitingo, like normally de an·chingde mo, 6000, 7000-rangde kapaiachim ro da·orode indiba 4000-on bon·aiaro. Chanchibo subscriber de 40,040 bate donga. 50-an gapna am·pilenga indiba views de 10,000-kon batjaode kratcha anisa, aiao. Unan saro. Hai. Iano an·ching ra·e nina biko chance ra·e nina by chance ong·kata ong·ode an·chingba bik guataina mo one tap. Hai, hai, hai. Maina na·simangde ma·sian. Adakode one tap-nan mingsinga jokkona inan one tap-chin gona joton ka·na an·chingde indiba aia nangatja. Komija ia mandiba. And iano tip top, iano an·chingde one tap guatjok, sko bine katjok. Ianoba kal·atna an·ching. Anga da·o manderangni aganana alamala movement-rangkoba anga da·o tariatenga, indiba na·simangna aganatna angni gameplay-ni style-de uan, jekon aganode, ade aim-kosa focus ka·batanigimin angni movement-rangona dita taning ong·jaro. Indiba anga da·o ka·sin ka·sin uarangkoba nie dakatenga. Indiba anga movement-o tanu unode angni aim-de namskajaro, one tap-rang nangrongja ro. Unasa angade kal·ojamo. Indiba na·song jika ka·aia, jika kamaiate. Saksa sakgipinni gameplay-rangkoba name dake respect ka·ja na·song. Movement namjana mai namjana naia indiba uchide maini gimin biara indake kal·jaenga ukode darangan ma·sija jokona. Na·de na·songde gimik mandekon apsan dake kal·bon naia jokona. Iade just angni agana skanasa agana, na·simang gisik sanabe, anga aganatna mai jekon aganode. Maina baita chang agangenmo. Maina ra·dotna man·jaha. And jemangan ia video-rangko niengachim da·o redeem code-na kema ka·bo, ia songode redeem code on·na man·jaha indiba next video-de anga redeem code on·angen. Aro na·simang gimin ma·sia da·ode an·chingni mystery shop-ba donga jokona na·simangna lab ong·gen bo redeem code-ko alamala na·simang redeem ka·e rona gita mo. So next video-ko na·simang nichaksobo. Da·o an·ching iano aro round 1 hamna sanjok. Da·o anga iko man·a dipatde one tap ra·emna bon·ana joton ka·gen. And una agrede na·simangko iakon mol·molatgen, angni channel-ko subscribe ka·atbo, comment ka·atbo, da·songsatai mo. And iano one tap ra·ataina, and ia one tap-na gitade alamala like ka·atbo, namnikja ong·ode dislike ka·atebo, indiba ka·bo, engagement-kode dontelbo nisaro. Una agrede, I hope na·simang video-ko name enjoy ka·engen. Mo, enjoy ka·angode, na·simang Miss Kami-koba engimna subscribe ka·atbo, bini gaming channel-koba dakchakatbo. Unbaksana, an·ching anga A·chik Gitchinaba shout out, maina biaba ia custom-ko bia tariani gimin anga bikoba name mitelna sika. Unbaksana na·simang ia video-ko namnika ong·ode, aganatbo mikkangchiba gipin gipin YouTuber baksa anga custom-rangko kal·boma kal·jaboma mo. So, da·alnade ian, I hope na·simang ia video-ko enjoy ka·engen. I will see you in the next video. Until then, bye bye.